þetta er mjög fjölbreytt og standardin mjög hár á þessu námi. Það sem kom mér skemmtilega óvart einmitt, hvað þetta praktískt. Það ekki verið að gera okkur að sérfræðingum, heldur það verið að kenna okkur nógu mikið til að geta leitað til sérfræðinga með réttu spurningana. Þannig að það hefur alveg staðist alla væntingar. Þetta eru þetta alveg frábært að geta tekið alþjóðlegt leiðtoga og stjórnendanám á Íslandi og það að alþjóðlegi kennarar frá frábærum háskólum allar heim skuli koma hingað til þess að vera með okkur í þessu prógrami. Það er einstakt.